السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jamaah rahimakumullah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai nikmat dan karunia-Nya kepada kita dan nikmat terbesar dalam hidup kita adalah dipilihnya ditetapkannya kita sebagai orang-orang yang beriman kita mukmin kita muslim kemudian di dalam keimanan dan keislaman itu ada karunia terbesar lagi yaitu Allah permudah bagi kita berada di dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di bawah bimbingan dan arahan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah pada malam hari ini kita akan mempelajari satu bab yang dijelaskan oleh uh, Syekh Husaymin rahimahullah dalam Al-Qawlul Mufid tentang ancaman orang-orang yang gemar melukis dan menggambar. Hal ini tentu tidak nyaman didengar oleh orang-orang yang gemar melukis dan menggambar. Namun satu hal yang perlu saya sampaikan sebelumnya, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda atal islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil gharaba Islam itu pertama kali datang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia nampak asing asing aneh tidak sesuai dengan apa yang dilakukan umat pada masa itu <tuh> kemudian kelak Setelah Islam itu diterima, diamalkan dan dijalankan, kembali Islam menjadi asing di tengah umat Islam sendiri. Apalagi di kalangan umat non-Muslim. Tapi apa kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Berbahagialah orang yang dianggap asing karena menjalankan ajaran Islam. Kenapa asing pak? Ada dua sebabnya. Pertama, Karena jauhnya umat Islam dari sumber ilmu Islam, jauh dari Al-Quran dan Sunnah, jauh dari Majlis Ilmu, jauh dari amalia amalia Islam, begitu mendengar melihat orang melakukan sesuatu yang diajarkan Islam, tampak aneh dan asing. Ini pertama. Yang kedua. Karena terlalu maraknya orang melakukan suatu perbuatan Hampir tidak ada satupun orang Melainkan terkena imbas bias dari perbuatan tersebut Merata di mana-mana Tiba-tiba datang informasi ajaran dari Islam Bahawa perbuatan tersebut dilarang Allah dan Rasul Maka orang menganggapnya Asing, kok begini saja dilarang Kok begini saja tidak boleh? Kok begini saja menjadi hal yang menjadikan menyebabkan orang masuk neraka? Ah, inilah dua hal ini yang menyebabkan orang menganggap ajaran Islam itu asing. Mari kita perhatikan pak bab pelajaran yang amat sangat bagus dan berharga dalam kehidupan kita disebut bab Majaa Fil Musawir bab tentang orang-orang yang menggambar, melukis, memahat, membentuk sesuatu menjadi makhluk seperti makhluk hidup. Dasar bab ini adalah hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi wa shahhahahu dan beliau mensahihkan hadis ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man azlamu Mimman zahaba yakhluku khakalkhi Man azlamu Mimman Siapakah yang lebih zalim Dari orang yang menciptakan Membuat sesuatu seperti ciptaanku Seperti yang aku ciptakan, yang aku buat Fal yakhluku zarratan maka hendaklah dia menciptakan zarrah au la habbah atau dia buat satu biji benih au la sya'iratan atau dia menciptakan gandum atau pohon gandum kita perhatikan Pak hadis ini disebut karena Rasulullah berkata qala Allah taala Allah berfirman berarti hadis ini hadis Qudsi Jadi kalau per, periwayatan hadis sanad, sanad itu orang-orang yang meriwayatkan hadis dari A, B, C, D sampai kepada Rasulullah itu orang-orangnya disebut sanad. Isi hadisnya disebut matten, matnul hadis, matten. Nah, kalau sanad hadisnya itu sampai kepada Allah dan berhenti pada Allah Swt, hadis itu disebut kudsi. Kenapa disebut kudsi? Disebutkan oleh Syekh dalam kitab al al Mufid liqadasatihi wa fadlihi ala ahadits nabawiyah Karena kesuciannya dan keutamaannya melebihi hadis-hadis nabawi yang lainnya. Kalau sanatnya berhenti sampai Rasulullah saja disebut hadis marfu' Jadi ya, kalau bapak mendengar ada Ustaz Mubalik mengatakan berkata si A yang kemudian dirofakkan dinyatakan marfu oleh ulama ini berarti hadis itu sampai kepada Rasul Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kalau sanatnya berhenti di sahabat tidak sampai ke Rasulullah disebut hadis mauquf mauquf berhenti hanya sampai sahabat dan yang terakhir kalau sanat hadisnya berhenti di tabi'in, tabi'in orang-orang beriman yang bertemu dengan sahabat, tidak bertemu dengan Rasulullah. Hadis itu disebut maqtu' Jadi kursi, marfu' maw'kuf, maqtu' Untuk apa sih dijelaskan begitu-begitu? Kan kita bukan sedang belajar ilmu hadis. Kalau kita sudah biasakan diri mendengar, menyebut, akhirnya segala sesuatu yang menjadi istilah agama kita akan menjadi hal yang mudah dan terbiasa bagi kita. Karena jarang dijelaskan, jarang dibicarakan, ia jadi asing. Jadi asing. Coba kalau Bapak pergi ke Surabaya, Jawa Timur, ada kalimat yang umum mursal. Oh, cen, are iki mursal tenan. Bahasa mana itu Pak Mursal? Bahasa Jawa? ndak ada Mursal bahasa Jawa. Kosa kata Mursal ndak ada. Itu dari bahasa Arab, dari pesantren Pak. Anak-anak pesantren tahu hadis Mursal itu hadis apa. Jadi mereka pakai untuk digunakan Mursal seperti sesudah jatuh, sudah diterima. Kenapa hal itu disebut? Tandanya sudah orang terbiasa menyebut istilah-istilah dalam dalam Islam. Nah, bertahaplah kita ganti kalimat umum yang diucapkan kemudian kita ganti dengan kalimat-kalimat Islam yang kemudian dipahami dan dikenal oleh umat Islam. Baik Pak. Nah, hadis Qudsi Rasulullah katakan qala Allah taala. Allah berfirman. Nah, di sini para ulama mengatakan ini datang dari Allah dalam bentuk lafad kalimat seperti ini atau maknanya saja sebagian kecil ulama mengatakan oh itu secara lafad kalimat tapi jumhur ulama mengatakan hadis kursi itu hanya Allah berikan kepada Nabi Muhammad dalam bentuk makna lalu Rasulullah sampaikan ke kita dengan redaksi beliau apa alasannya? Nah, ini menarik kita pelajari dalam bab ini. Seandainya hadis Qudsi itu datang dari Allah ke Rasul dalam bentuk kalimat, langsung, bukan makna, maka dia akan sama dengan Al-Quran. Kalau sama dengan Al-Quran, mana lebih mulia? Al-Quran atau hadis Qudsi? Kalau sama-sama lafat. Hadis Qudsi berarti, Kenapa lebih mulia? Karena Al-Quran turun lewat Jibril. Kalau hadis Qudsi tidak lewat Jibril langsung, akan menjadi lebih mulia dari Al-Quran kalau dinyatakan hadis Qudsi itu turun dengan lafaz dengan redaksi dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, seandainya hadis Qudsi itu diturunkan dengan lafaz dari Allah maka berarti kita boleh beribadah dengannya yaitu membacanya dalam salat. Misalnya yang tadi selesai baca Fatihah langsung wa man adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu darratan. Enggak lah boleh dibaca. Tidak boleh karena dia bukan Quran. Ini dalil para ulama mengatakan hadis kursi bukan turun dengan la, lafaz tapi dengan makna saja. Yang kedua, Al-Qur'an memiliki hukum tertentu berkaitan dengan tilawah dan menyentuhnya sedangkan hadis kursi tidak. Misalnya, orang yang tidak suci tidak boleh menyentuh Al-Qur'an, ini sebagian ulama atau jumhur ulama sepakat, la yamassuhu illa al-mutahharu. Ini yang pertama. Kalau orang tidak suci boleh tak pegang hadis kursi? Boleh. Yang kedua, Orang Junub tidak boleh baca Quran, sedangkan Hadis Qudsi boleh dibaca oleh siapapun. Nah, ini beberapa hal yang dijelaskan ulama untuk menyatakan bahawa Hadis Qudsi lebih mulia daripada Hadis yang lain. Allah memberikan langsung kepada Rasulullah dalam bentuk makna, makna. Kalau Al Quran dalam bentuk redaksi kalimat yang bunyinya seperti itu sudah dari Allah Subhanahu wa Taala, bukan dari Rasulullah. Tapi hadis kursi redaksinya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang terakhir kata para ulama, kalau ada yang mengingkari satu huruf saja dari Al-Quran yang disepakati oleh ahlul Qur'an, yang disepakati oleh para qari, maksudnya para ulama kiraah pada ulama Al-Quran. Maka hukumnya sepakat para ulama kafir menentang mengingkari satu huruf. Beda dengan hadis Qudsi. Kalau ada satu huruf berbeda dengan redaksi yang datang dari Rasulullah, tidak menjadi kafir. Kenapa? Misalnya ada tiga empat sahabat mendengar dari Rasulullah. Yang sini pakai wa, yang satu pakai fa. Yang sama maknanya terkadang dalam bahasa, tidak menjadikan sahabat ini kafir karena menolak atau merubah. Itu bedanya. Baik, jadi hadis ini hadis yang amat agung, amat mulia menyatakan bahawa tidak ada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang membuat, menciptakan seperti ciptaanku, yaitu menggambar dan melukis, membentuk patungkah gambar dan lain sebagainya. Kemudian Allah katakan, hendaklah dia menciptakan zarrah. Nah, kata Syekh Nusaymin yang memang ahli dalam bahasa Arab, karena beliau pakarnya dan juga orang Arab. Seringkali zarrah diartikan pada zaman sekarang kata beliau, beliau sudah wafat rahimahullah pada tahun 1300-an. Kemudian pada zaman itu sudah ada marak menterjemahkan zarrah atom. Atom. Zarrah itu seperti bahan untuk bom peledak dan sebagainya, atom. Kata beliau ini tidak tepat. Karena Rasulullah menyampaikan kalimat ini berapa? 15 abad yang lalu belum ada bom. Belum ada pospor, belum ada hal-hal yang se sebanding. Tapi orang Arab paham kalau zarrah itu artinya annamlus saghir. Jadi orang Arab paham begitu disebut zarrah adalah semut kecil. Jadi kalau kita bilang ya'mal misqala zarroh Barang siapa yang beramal dengan seberat... Kita sering nampak apa pak? Seberat atom... Atau seberat biji sawi... Ini mungkin pendekatan bahasa kita... Untuk menunjukkan kecil... Tapi orang Arab menyebut... Seberat apa? Semut kecil... Ini menunjukkan... Allah tantang siapa yang suka melukis dan menggambar... Untuk menciptakan semut yang bernyawa... Yang kedua... Kalau tidak bisa juga yang bernyawa, buatlah habbah, biji atau benih. Coba buat biji atau benih. Nah, pada yang ketiga, aush disebut sya'irah, pohon gandum kata beliau ada dua kemungkinan. Menyebut biji dan gandum hanya dalam bentuk khusus dan umum atau perawinya ragu apakah Rasulullah berkata habbah atau sya'irah, berkata biji atau gandum. Yang jelas keduanya ini menunjukkan Allah menantang kita membuat sesuatu yang bernyawa dan membuat sesuatu yang tidak bernyawa. Silakan coba buat kata Allah tantangannya. Kemudian beliau berkata, perhatikan kalimat waman azlamu. Siapakah yang lebih zalim? Artinya la ahad azlamu minhu. Tidak ada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang menggambar, melukis, memahat seperti ciptaan Allah. Jika ada yang bertanya begini kata beliau, "Kalau tidak ada yang lebih zalim dari ini, lalu bagaimana dengan ayat Al-Qur'an yang mengatakan waman azlamu juga? Misalnya waman azlamu min man ada banyak ayat-ayat yang waman azlamu dari orang yang Wa man adlamu mimman katama syahadatan Innal indahu minallah Adakah orang yang lebih zalim Yang menyembunyikan Persaksian di sisi Allah Ini juga zalim Ini mengatakan tidak ada yang lebih zalim Di Al-Quran mengatakan Menyembunyikan persaksian lebih zalim Lain lagi di Ali Imran misalnya waman adlamu mimmaftara ala Allahi kazib. Tidak ada orang yang lebih zalim daripada orang yang mengadang-adakan sesuatu atas nama Allah dan lain sebagainya. Apa kata beliau? Sekian banyak kata tidak ada yang lebih zalim yang beragam bunyi ancamannya satu seperti yang disebut tadi menyembunyikan persaksian Mengadang-adakan kebohongan atas nama Allah Dan lain sebagainya Kata beliau menunjukkan bahawa Semua jenis amal yang disebut Memiliki satu level, satu tingkat Sama-sama Termasuk dalam jenis kezaliman yang besar Yang kedua kata beliau Ini menunjukkan bahawa Setiap penyebutan tidak ada yang lebih zalim Menunjukkan kepada amal yang berbeda-beda Untuk urusan menggambar melukis meniru ciptaan Allah orang ini paling zalim. Dalam urusan persaksian orang ini paling zalim karena menyembunyikannya. Itu maksud ayat. Jadi kalau kita bilang kalau orang yang menggambar melukis paling zalim berarti lebih zalim daripada orang yang berbuat syirik dong misalnya. Karena ada kata inna syirka la zulmun azim. Syirik itu adalah kezaliman yang Besar, ini azlam, lebih zalim. Bagaimana ini? Nah, ini yang sedang kita pelajari dan beliau jelaskan tentang bahayanya orang menggambar, melukis. Ini dasar hadisnya dari Abu Hurairah. Kemudian ada hadis lain yang subhanallah dari sahabat yang namanya sama tiga-tiganya, Abdullah semua. Dan semuanya diriwayatkan oleh Bukhari Muslim Permasalahannya sama Hanya dalam bentuk informasi yang berbeda Pertama Abdullah bin Abbas Yang kedua Abdullah bin Mas'ud Yang ketiga Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in Abdullah bin Abbas Mengatakan Sami'tu Rasulullah SAW Yaqul Man sawwar hadhihi surata fid dunya barang siapa yang melukis menggambar gambar ini di dunia kullifa an yanfukha fiha ar-ruha falaysa binafikh kelak dia akan dipaksa di akhirat untuk membuatkan ruh bagi gambarnya membuat nyawa untuk lukisannya dan ternyata dia tidak mampu melakukannya ini yang pertama yang kedua dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu juga diriwayatkan Bukhari Muslim. Inna ashadd an-nasi 'adaban yawm al-qiyamah al-musawwirun. Sesungguhnya yang paling keras siksaannya nanti di akhirat adalah al-musawwirun, tukang gambar, tukang lukis, tukang pahat makhluk hidup. Kemudian ينكتي قادر عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما بالية ودن بابا عمر بن الخطاب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لما ننجا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبدا ان الذين يصورون هذه الصور يعذبون يوم القيامه وقيل لهم احيوا ما خلقتم فسنجو yang menggambar gambar ini, gambar-gambar ini kelak akan diazab pada hari kiamat kemudian dikatakan kepada mereka cepat hidupkan gambar yang sudah kamu lukis Menurut kita ini masalah kecil apa besar, Pak? Masalah besar. Tapi nafsu kita berkata bagaimana? Masa cuman gambar doang, masa cuma ngelukis doang. ini karena sudah merata di mana-mana orang menggambar makhluk hidup di mana-mana. lalu bagaimana dengan nah ini ananda sedang merekam, baik kamera, video, foto. itukah bukankah juga termasuk menggambar bahkan alatnya disebut alat tutteswir, alat untuk me menggambar. Aha. Di sini ulama berbeda pendapat. Namun jumhur mengatakan alat untuk memotret seperti ini sama saja dengan kita bercermin. Apa kata ulama, Pak? Alat foto semacam ini sama seperti kita berdiri di di depan cermin. Bukankah di dalam cermin itu ada kita? Ada gambar. Ah bedanya kalau di cermin kita pergi hilang gambar kalau di foto ini di bisa ditangkap gambar kita di cermin lalu dipatenkan. Itu bedanya. Ha wallahu a'lamu Bissawab, shawab Cuman kita lihat kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan wa in kunta la budda fa'ilan kalau memang kamu tetap harus menggambar, tetap harus melukis kata beliau radhiyallahu anhu fasna al-syajar wa ma laisa lahu an-nafs maka gambarlah pepohonan dan apa saja yang tidak punya nyawa terus kata kita berdasarkan ilmu biologi oh pohon juga punya nyawa beda Pak Beda sesuatu yang hidup bergerak dengan nyawa. Nyawa itu meninggalkan rasa pada orangnya. Hewan, binatang, manusia, jika diambil sebagian tubuhnya, sakit dan merasakannya, ini disebut dengan makhluk hidup dalam Islam. Pohon ditebang ranting sebagainya, tidak merintih pohon. Tapi kan tidak bisa merintih pohon, dia sebenarnya merintih, coba cacing. Ah, yang biasa mancing ini Pak Ambil cacing Tanam itu apa namanya Pak Mata pancing di kepalanya itu Menggeliat-geliat itu apa namanya Cacing makin menggeliat Makin bagus tidak Menurut para pemancing makin bagus Karena itu yang membuat ikan Tergoda Tidak sadar Pak kita zalim ini Ada lagi di pemancing Ini Pak pakai ikan kecil tancapkan anak pancing di ekor ikan, dilepas ikannya sama tarik-tarik untuk umpan ikan apa? Ikan gabus. Ini tidak terasa pak zalim pak. Sudah zalim dan yang lain-lainnya. Baik pak ya. Jadi pohon. Nah, kenapa pak senyum-senyum ini? Suka mancing. <laughs> Pakai pelet pak mancing pak, jangan pakai menyiksa binatang pak ya. Kenapa pak? Kita tidak tahu Allah murka pada perbuatan kita yang mana. Sebaliknya kita tidak tahu Allah ridha pada perbuatan kita yang mana. Bapak pernah dengar hadis, saya juga waktu kecil bujang dulu juga mancing pakai apa? cacing. Ya. Kata Rasulullah, "Laknatullah man maatsal al-hayawan." Allah melaknat orang yang menganiaya menzalimi binatang. Bapak tahu laknat itu apa? Laknatullah mal'un artinya matrudun minar rahmah. Dia diusir dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak tahu salah satu bentuk rahmat Allah apa? kita bisa bertaubat itu rahmat. Kita bisa inabah kembali kepada Allah itu rahmat. Bahkan kita masuk surga? Karena apa, Pak? Karena rahmat atau karena amal? Karena rahmat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulunal jannata bi'amal." Kalian tidak akan masuk surga karena amal. Karena amal? Amal saleh. Wala anta ya Rasulullah anda pun tidak akan masuk surga karena amal wahai Rasulullah. Naam, wala ana, ولكن يتغمدني الله برحمته, tapi Allah membantu aku dengan rahmatnya Lalu untuk apa beramal saleh? Supaya dapat rahmat. Lalu rahmat itu membuat kita masuk surga. Baik, Pak. Nah, jadi pohon, gunung, laut. Gunung itu Hidup tidak? Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu kira gunung itu diam tak bergerak? Sesungguhnya dia bergerak laksana awan. Hidup tidak? Ya? Orang bilang aktif. Gunung berapi yang aktif itu hidup. Lukis gunung boleh kata beliau. Bihar laut juga boleh dilukis di gambar. Jika kamu tetap ingin melukis, lukislah pepohonan. Lukis juga apa? Laut, gunung. Nah, kemudian ulama lain memberikan lagi yang lainnya. Atau gambar makhluk setengah. Karena tidak ada makhluk setengah. Misalnya kepalanya doang, tidak ada kakinya. Atau kakinya doang, tidak ada perutnya. Nah, jadi di timur tengah pelajaran anak STK, SD, SMP yang bergambar, itu rata-rata gambarnya dihilangkan tengahnya. Karena tidak ada makhluk hidup setengah, tidak ada bagian tengahnya. Wallahu a'lam bishawab. Jadi kalau memang senang melukis, lukis laut pak. Ya, mau lukis ombaknya saja kah? Atau mau lukis ikan kecil melompat? Atau titik tak sudah? Tuk. Apa ini? percikan air yang melompat. Tergantung yang melukis. Baik Pak. kemudian disebutkan. Waman azlamu. Siapakah yang lebih zalim. Kata beliau. Ini menunjukkan. Al-wa'idu al syadid. Ini menunjukkan adanya ancaman yang besar. Kalau diawali dan kata tidak ada yang lebih zalim tidak ada yang lebih kufur, tidak ada yang lebih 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 menunjukkan di situ ada ancaman yang besar. Ada al-wa'id asyadid, al ada ancaman yang besar. Kemudian disebutkan menciptakan seperti ciptaanku. Nah, kata beliau mal alaqah apa hubungannya larangan menggambar melukis dengan ilmu tauhid akidah yang sedang kita pelajari Kata beliau, inna fit taswiri khalqan wa ibtidaan. Sesungguhnya dalam melukis dan menggambar itu ada dua hal. Inilah kaitannya dengan ilmu tauhid. Yang pertama ada bentuk ciptaan. Yang kedua ada dalam bentuk mengadakan. Padahal al khalqu wal ibda' ah, mencipta dan mengadakan itu adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kata beliau dikhawatirkan diancam orang yang melakukan ini musyarikan membuat sesuatu dalam bentuk menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaan. Coba perhatikan hadis dari Abdullah bin Umar tadi. Orang-orang yang membuat gambar di dunia, orang-orang yang membuat gambar-gambar akan diazab di hari akhirat, kemudian diperintah hidupkan gambar lukisanmu ini. Coba lihat Pak. Bapak pernah lihat singa? Ya, paling tidak di kebun binatang lah kan. Kemudian ada orang melukis singa. Terkadang mana yang tampak lebih bagus Pak? Yang aslinya atau yang gambarnya. Gambarnya. Kenapa, Pak? Di sini yang sering kita tanpa sadar orang ingin melukis menggambar sesempurna mungkin menurut dia, lalu menganggap bahwa buatannya lebih bagus daripada aslinya. Hai bahayanya, Pak. Apa kata kita? Wih, kalah aslinya, re? Nah, Tidak sadar. Atau kita mengatakan seperti aslinya. Sekarang saya mau tanya. Ada binatang mata sebelahnya lebih kecil. Kemudian pelukis mengatakan diubah atau di diedit istilah sekarang. Menjadi sempurna dua-duanya. Saya mau tanya, apa hikmahnya Allah ciptakan singa itu matanya kecil sebelah? Ada orang gagah subhanallah. Mungkin Yusuf zaman sekarang lah begitu. Nabi Yusuf dulu, dia sekarang. Tampan luar biasa. Tapi sayang Pak, bisu. Apa Pak? Bisu. Apa kata kita? Wah, oh, ganteng luar biasa. Sayang. Ah ini sudah. Tidak terasa kita mencela ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita ketahui dari orang yang ganteng ini dibisukan oleh Allah? Tidak tahu. Atau sudahlah yang umum saja. Menurut bapak yang sering bercermin, bapak termasuk lumayan ganteng. Dan menurut bapak. Kemudian menurut anggapan bapak dulu sebelum menikah, bapak layaknya dapat istri ya kelas-kelas enam ke atas lah. Menurut bapak. Akhirnya bapak mulai mengintai objek yang mau dilamar. Tiba-tiba ada orang lain melamar yang menurut bapak dia kurang ganteng dibanding bapak. Akhirnya dapat pak. Sebelumnya bapak merasa mau tidak dia terima saya jadi suaminya yang nilai gantengnya cuma enam misalnya. Ternyata bapak melihat laki-laki ini di bawah bapak gantengnya ternyata diterima. Bapak bilang apa? Kalau saya tahu dia diterima, saya juga pasti akan duluan melamar. Belum tentu bapak dilihat lebih menarik daripada dia. Kan bapak yang menganggap dia lebih bawah gantengnya daripada sampean. Tapi yang perempuan belum tentu menganggap sampean lebih ganteng. Lain mata, lain penilaian. Nah yang seperti ini pak semuanya Allah tetapkan pada masing-masing orang. Tidak bisa itu dilukis. Itu karena kenapa Rasulullah tidak boleh dilukis. Bapak tahu hikmahnya? Coba. Setiap orang bertemu Rasulullah bertatap muka, itu mesti otomatis menunduk. Menunduk, tidak bisa lama-lama melihat. Ada apa, Pak? Ah, bahasa kita ada wibawa yang luar. Biasa. Wanita kalau mau mendekat ke Rasul Bicara itu Gemetar. Begitu mendengar ada apa ibu Langsung hilang gemetarnya Coba ada yang seperti ini Nah kalau kita melukis sekarang gambar Rasulullah misalnya Waktu kita pandang lukisan itu Langsung menunduk atau tidak? Tidak ah Ini salah satu hikmah kenapa tidak boleh ah Yang kedua Orang akan mengkultuskan Bapak pernah dengar namanya Yagus Ya'uk Nasr atau Wad Su'a Yagus Ya'uk Nasr. Ini sesembahan umatnya Nabi Nuh alaihi salam. Bapak tahu siapa? Apa tadi? Itu nama tadi? Yagus Ya'uk Nasr itu nama-nama ulama pada umat Nabi Nuh alaihi salam. Ulama orang-orang yang saleh berilmu. Kemudian Karena mereka sudah wafat meninggal orang mulai datang ke kuburannya mengatakan matur suwun terima kasih bahwa kalian semua telah membimbing kami lama-lama-lama berubah orang tidak lagi mengucapkan terima kasih kemudian melakukan hal-hal yang bersifat meminta bahkan akhirnya at suwa yagus yaukunasare dilukis pak, dilukis ditempel di kuburannya Lama-lama mulailah orang menganggap ini bukan lagi sosok ulama yang hebat tapi dianggap semacam dewa. Datang orang meminta dan menyembahnya. Akhirnya generasi ketiga setelah itu sudah betul-betul menganggap mereka adalah Tuhannya. Siapa yang bercerita? Allah Subhanahu wa taala. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wa wala yagus wa yauq wa nasra. Eh kata mereka berkata kepada teman-temannya, jangan ikut Nuh. Jangan tinggalkan Tuhan-tuhan kalian. Jangan tinggalkan Uad, Su'a, Yagus, Yauq dan Nasr. Dianggap Tuhan seterusnya. Kata kita sekarang apa? Tidak mungkinlah foto-foto ini, gambar-gambar ini kita anggap sebagai Tuhan. Mungkin kita tidak dulu juga tidak. Siapa yang menjamin tiga generasi kita nanti cicit sampean? Cucu-cucu sampean? Tugu selamat datang, ada lagi kereta berkuda. Yang ada di Jakarta. Waktu saya tinggal di Jakarta. Setiap malam Jumat, entah itu Legi atau Kliwon. Itu banyak daun isi bunga di situ. Awalnya tidak ada orang ngapa ngapain datang. Begadang di atas jam 12 malam mereka ke sana nyun lepas bunga dulu ini akibat dampak yang Allah dan Rasul tahu itu akan terjadi kalau dibiarkan terus me menerus sehingga ini namanya apa namanya darul mafasid mencegah kerusakan yang akan timbul dicegah jangan sampai terjadi itu nah kalau kerusakannya begitu hebat Akibatnya bukan hanya main-main, Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i dari muridnya Imam Syafi'i yang setingkat dengan beliau ilmu dan kapasitasnya adalah Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i. Beliau mengatakan apa? Dalam hal menggambar ini hukum at-taswir yang qasimu ila salasati aqsam. Beliau katakan terbagi menjadi tiga hukumnya. Yang pertama yang menggambar dengan tujuan untuk disembah sebagaimana menyembah Allah ini jelas kafirun kata beliau. jelas kafir. Ini yang pertama, yang kedua. Jadi apa yang pertama Pak kata beliau? Sengaja menggambar, melukis, memahat tujuannya untuk di disembah. Jelas kafirun kata beliau. Yang kedua Melukis, menggambar, memahat Bukan tujuannya untuk disembah Tapi untuk menyamai Ciptaan Allah Menandingi ciptaan Allah Hukumnya sama dengan yang pertama Keras beliau Dan memang ini hadis yang keras semua Yang ketiga kata beliau Tidak bertujuan untuk disembah Tidak juga untuk menandingi Ciptaan Allah Tidak juga untuk menandingi Ciptaan Allah tapi hanya sekedar membuat sesuatu yang sama dengan ciptaan Allah. Bukan untuk menandingi, tapi sekedar hanya untuk membuat saja. Kata beliau, Hada fasikun wartakaba dhamban kabira. Ini fasik dan dosa besar. Tidak ada yang ringan. Anda ada yang ringan, Pak. Dan sekaligus ini Imam Nawawi menjelaskan kepada kita, orang yang berdosa besar belum tentu kafir. Dan tidak kafir orang yang berdosa besar. Dosa besar, dosa besar, kafir, kafir. Karena beliau menyebutkan tiga, dua disebut kafir, yang terakhir disebut berdosa besar. Hanya menyebutnya fasik. Bapak tahu fasik? Apa itu fasik, Pak? Eh, pokoknya fasik lah, Pak. Hanya nah, saya bilang kalau kita kenal istilah-istilah agama, menyebutnya enak, kita paham. Fasik itu melanggar salah satu yang ditetapkan diwajibkan Allah Swt. Ada orang tahu solat wajib dia enggak solat fa fasik. Orang tahu saum itu wajib ditinggalkan mas. Ada orang tahu tidak boleh memutus rahim haram hukumnya dia putus rahimnya fa fasik. Disebutkan dalam Al Quran wa ma yudil lubhi illa al fasikin. Oleh kerana itu tidak boleh berhenti di sini karena Maksudnya berhenti untuk pergi. Sedekah Allah berhenti. Ada kata alladzina yang qudhuna min ba'di mitsaqi. Yang disebut fasik itu satu, orang yang melanggar perjanjian dengan Allah. Kalau kita bersyahadat tauhid, maka kita berjanji akan melaksanakan perintah Allah. Dilanggar fasik. Yang kedua, wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal. Memutus apa yang Allah perintahkan untuk disambung. Ini yani memutus rahim, memutus rahim fasik. Yang ketiga, wayuf nafil ard. Membuat kerusakan di di bumi. Membuat kerusakan apa saja. Termasuk mengebom itu fasik. Termasuk merusak tatanan yang ada di masyarakat fasik. Menebang sembarangan. Apa namanya itu? Ilegal. Logging. Ya sebenarnya itu Allah ciptakan untuk kita semua. Tapi kalau ngawur. Kemudian banjir membuat banjir fasik juga. Allah mengatakan wa yufsiduna fil ab. Termasuk merampok, begal, mencuri, semua itu fasik. Melanggar apa saja yang diperintah Allah namanya apa Pak? Fasik. Kalau kafir? Apa Pak? Es eh, pokoknya kafir. Kafir itu menolak, mengingkari apa saja yang Allah tetapkan. Menolak, mengingkari. Kalau tadi melanggar, beda. Ini menolak. Allah. Tak ada saum-saum. Tak ada puasa-puasa. Kafir. Jelas, Pak? Lebih jelas lagi jamnya, Pak. Ya? Ha, sudah jam 2. Baik, insyaAllah. Demikian, masalah ini jadi jelas. Kita berusaha, Pak. Jadi anak-anak kita, saudara kita, sebesar apapun bakatnya melukis menggambar, jangan biarkan mereka melukis menggambar makhluk hidup. Kalau toh terus ingin menekuni kesenangannya melukis menggambar, kata Abdullah bin Abbas tadi, wa in kunta la budda fa'ilan, kalau kamu tetap harus melukis menggambar, fasna'is syajar, maka lukislah pepoh, pepohonan. Puan ulama lain dalam lajnah ad-daimah ada fatwa di situ dan menyebutkan hadis-hadis yang saya bacakan tadi beliau tambahkan termasuk boleh gunung laut dan yang sejenisnya yang tidak bernyawa wallahu alam bisawab mudah-mudahan Allah lindungi kita semua dari hal-hal yang menyebabkan kita dimurkai Allah Subhanahu wa taala atau yang menyebabkan kita diazab di hari di hari kiamat demikian pak hadanallahi wa jami'in subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته